Cathiang ka rak rel lai i Hebrew a ngan 13nak a hme 13 in 15 tiang kha a si lai. Hebrew a ngan 13 a hme 13 in 15 tiang kha a si lai. Cucaah cun amah sinah khan riahhmun leng ah cun kal usih law a inmi ningzahnak kha va ing ve usih. Hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun dingmi khua a um lo. A ra lai dingmi khua tu kha kan cuan. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko usih. Cu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Tuzing caan ah a tlangpi bantuk in chim ka duhmi cu a living precious sacrifice a nungmi thangṭhat raithawinak ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Bawipa kan thangṭhat kan ti, Bawipa kan bia kan ti, kan i pum kan ti ah hin Cathiang nih a nungmi thangṭhatnak, a nungmi raithawinak tiah a kan cawnpiak lengmang caah kan i pumnak Pathian kan thangṭhatnak kan biakmi ah hin a thimi a rak um lengmang ti hi fiang tein kan hngalh khawhmi cu a si. Cucaah mah hlan ah Pathian kan rak biaknak, Pathian kan rak thangṭhatnak ah hin a nungmi na si, a thimi dah a si ti kha tuzing caan ah hin kan i ruahṭi dingah biapi in chim ka duhmi a si. Hebru cakuat hi Baibal thiammi hna le Sakola hna nih tampi an dothlat tikah Paul nih a ṭialmi si ko ti fiang tein a lang. Cucu zeiruangdah Paul nih hi Hebru khuami hna, Hebru miphun mi hna sinah hin ca a rak ṭial i tha a rak pek hna lawng te a si. Matthai nih a ṭialmi hi profet nih a phuanmi Israel mi ca profet nih a phuanmi le profet tlangbawi hna nih an rianṭuannak kong kha Matthai nih khan hi vialte hi atu ah nanmah lengmang mi pa Jesuh Messiah hi si ko ti kong kha langhternak ah ṭialmi a si. Cucu anmah Hebru miphun sinah kawhdawh na timi cu Jesuh Khrih hi Pathian Fapa si ko ee. Amah hi a kan khamhtu Messiah cu si ko ee. Cucaah profet nak in a ngan deuhmi, tlangbawi nak in a ngan deuhmi, lamkaltu hna nak in a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi, a tlingmi pa a si ti kha Hebru mi hna, vawleicung khuaza ram kip ah ai ṭhek ai rawimi hna, sal a takmi hna, lungre a theimi hna vialte hna sinah Paul nih khan thazaang peknak ah bia a chimmi hna, a cahmi hna a si ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah hi lio caan hi AD 64 68 karlak hrawng a si tikah Khrihfa mi hna hremnak a rak fak tuk i Khrihfa mi hna an rak thah hna, an tlaih hna, an tuk hna, an thah hna lio ah khan vawleicung khuaza ram kip ah Europe ram tiangin, Asia tiangin, India ram tiangin Israel mi, Judah mi, Hebrew miphun kha an rak cang. Cu vialte hna sinah cun thazaang peknak kha kha nan kalnak kip ah khan Jesuh Khrih hi va philh hlah u. Nan kalnak kip ah khin Messiah va philh hlah u. Nan kalnak kip ah Jesuh Khrih kan khamhtu kan Messiah si ko ti va philh hlah u law amah hi va thangṭhat lengmang u law a nungmi thangṭhatnak raithawinak va pe zungzal ti kha Hebrew mi hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si. Cucu a ngan pakhatnak a mi pakhatnak hin kan hmuhmi cu zeitindah a si kan ti si ahcun Hebrew a ngan pakhatnak mi pakhatnak te ka van rel ta lai hika te kan rel i hlan ah cun Pathian nih kan pupa hna sinah khan bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in an rak chim. Sihmanhsehlaw atu kan chan ahcun a hmanung bik a simi caan ah hin kannih sinah a fapa cu bia a chim kha a fapa bia a chim. Amah thawngin Pathian nih van le vawlei zeizong vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih donghnak i zeizong vialte uktu dingah khan a thimmi cu a si. Ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih dah ti lo hi nangmah le keimah caah hin khamtu nunnak petu, hnangamtertu, daihnak petu kan um hrimhrim lo. Hlan lio ahcun kan pu kan pa hna chan ah khan a timi cu cahlun chan kan timi hna cu Hebrew hna miphun sinah cun profet hna tlangbawi hna lamkaltu hna an rak hman hna ning a cheu chung tete lawng an rak chim i cu lawng hmanh si loin a dangdang cio in chim a ti. Sihmanhsehlaw atu ah cun a fapa hrimhrim nih khan a tlingmi Jesuh Khrih nih khan kan sinah bia a chim cang caah a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ni na Khrih nih an tuahpiakmi khamhnak tlamtling dah ti lo ah hin profet miphun te hna a hang ti lo. Lamkaltu hna, tlangbawi hna, raithawinak te hna a herh ti lo. Cunnak in a tling deuhmi, a ṭha deuhmi, sorry, cunak in a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi ti lo hmanh si lo, a tlingmi Jesuh kha kan nei cang ti. Hallelujah. Cu a tlingmi Jesuh tu dawi loin, cu a tlingmi Jesuh nih kan tuahmi khamhnak tu dawi loin, rawlulnak in nawlngeihnak in chungah luh i timh rih hi cawnpiaknak sual a si ti hi Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Nawl kan ngaih hlan ah nangmah le keimah kan rak chuah hlan ah nangmah le keimah nih rawl kan rak ulh hlan ah nangmah le keimah nih Pathian kan rak kawl hlan ah Vancung sunparnak kaltak in vawlei ah kan kawl i kan ca vailam cu a thi dan a thawh ṭhan kan ca Messiah khamhtu sinak kong hi na thi tiang va ruat u te. Cucu zeitik hmanh ah van philh hlah tiah Hebrew miphun hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si. Hebrew miphun kan timi cu zeidah an si? Buanchukcho ah Noah te chungkhar lawng an luat i Noah fapa Shem nih a hrinmi hna chungin a tupa Abraham aa thawkmi a si. Cu Abraham a hrinsormi paohpaoh Hebrew miphun tiah auh an si. Cu Hebrew Hebrew nih sorry Abraham nih a hrinmi Isak i a fa Jakob fa paohpaoh kha Israel tiah auh an si. Jakob fa 12 kha Israel miphun tiah auh an si. Cucaah Hebrew miphun Bible na hmuh tawn lai, Israel miphun na hmuh tawn lai, Judah miphun na hmuh tawn lai. Hi zong hi thleidan zia kan thiam khawhnak hnga ding caah tawi tein chim ta ka duh. Cucaah Hebrew miphun a ti poahpoah ah hin Abraham ai thawkmi Bible vawlei zat in these ram ah kan thluachuahnak tefa kan pek lai i cu tefa vialte thluachuahnak kan pek hna tikah kannih zong thluachuahnak kan pek i cu an hngal lai a timi ah khan cu Abraham miphun vialte tefa poahpoah Hebrew miphun Pathian thluachuahnak pekmi pawl an si ti kha na van hngalh zungzal lai. Israel miphun a ti pawl si ahcun Jakob nih Pathian sinah thla a cam i Jakob nangmah cu Jakob na si ti lai lo, nihin ni thawk in Israel na si cang lai ti ruangah a fale vialte kha 12 kha Israel miphun tiah an si. Cucu biakammi nawlbia hruaimi an si. Cucaah nawl nan ngeih si ahcun thluachuahnak le nunnak nan co lai i nawl nan ngeih lo si ahcun thihnak le chiatsernak nang hmai um lai ti. Cu nawlngeihnak cu minung nih a zulh khawh lo ruangah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si i amah cu a tlingmi vailam cu an khamhtu si ti. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah ni nih a cawnpiaknak son tampi a lut cang vawlei ah hin a dih dengmang cang caan kan phak cang caah hin i ralring tuah hna usih ti tha pek kan duh hna. Cu Jakob nih fa a neihmi 12 lakah a nupi kan a neihmi fa pali hna lakah an palinak simi Judah hi Abraham nih Genesis ngan 19 na rel 49 na rel si cun Judah hi thluachuahnak a pek i Jakob nih thluachuahnak a pek i milian ngan na si lai, nangmah hi chiandeih bantuk na si lai tiah a rak ti. Cu chiandeih cu Jesuh Khrih kha rak hmuhsakmi si. Hallelujah. Cu caah cun Judah hi cu Hebrew miphun Abraham tefa in Israel miphun Jakob tefa thluachuahnak a comi Fapa Jesuh Khrih hmelchunhnak a langhtermi Judah a si caan hin ni ah Judah miphun tiah an auh hna i an ram cu Judah ram tiah an auh i an siangpahrang cu Judah siangpahrang tiah an auh. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Judah siangpahrang ti auhmi Messiah Jesuh Khrih cu nangmah le keimah khamhtu a si. Kan din kan fel kan ṭhatnak ai tel lo. Amah ve le zaangfahnak thawng a kan khamhtu a si caah minung nih an tuah an sernak ruangah rawl an ulhnak ruangah nawl an ngeihnak ruangah hi khamhnak co hna seh law mi vialte ka phorhlaw dih lai ti. Cu caan na din na fel na ṭhatnak zeihmanh um lo caah hi khamhnak ruangah nang na phorhlaw kho lo a ti. Cucu Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. A ngan pakhatnak atu a hme hlei a ngan hlei thumnak ka van relmi ah khan a hme pakhatnak kan van zoh si ahcun Khrih ah unau nan si cang caah pakhat le pakhat i daw u law lunglawm te khua sa zungzal u sih. Kha cu Messiah an khamtu cu ka pawi ka khamtu si cang na bawmh cang ca, nangmah cu Khrihfa na si cang ca, nangmah cu zumtu na si cang ca, nangmah cu Pathian innchungkhar kha na si cang ca, pakhat le pakhat i daw, pakhat le pakhat i kom u. Hebrew pahra chung in kan hmuh. Pakhat le pakhat kan i tuah chin lengmang khawh nakhnga, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga i pumh lengmang hi ngol hna hlah usih. Midang cu ngol hmanh hna usih, kannih cu ngol hna hlah usih. Zumtu mi hna hmunkhat te kan i pumhnak thawng hin kan i dawtnak fek chin seh, kan i pehtlaihnak fek chin seh. Ani cu vanzang a si, ani cu thangzang a si, ani cu hiam vomkua a si, ani cu sialam a si, ani cu Cinkhua a si timi thinlung si loin kannih cu Khrih pum kan si timi thinlung kha nei zungzal law i daw zungzal u. Vomkua kan tam bik le Khrihfa pa cu kan tling peng ko lai timi ruahnak le Khrihfa ruahnak si lo ti a si. Cinkhua cu kan tlawm tuk le Khrihfa pa kan chuak ko hnga me maw timi ruahnak te zong kha Satan lungput si te kha si te. Cucaah cun Khrih a pum khan kan sinak ah hin i daw i pehtlai ti kha a ngan pakhat hme pakhatnak kan thimmi si. Cu lawng man si lo, Mirang lam ah cun shanker ka ti le tiang Kawl cu lu sing tu si. Mi tampi hngalh bal lomi, theih bal lomi zong kha nan dawt ṭhiamṭhiam hna lai ti. Cucu Pathian sin a rami a ka pe dawtnak si. Ruang a ngei lomi dawtnak a si. Cucaah cu Khrihfa a simi hna nih ruang a ngei lomi dawtnak khan nan daw lai ti. Cucu zumtu mi hna pakhatnak kan thawkmi si. A ngan a me pahnihnak a pathumnak cun khualtlung kha daw hna u, thongtlami kha philh hna hlah u, sifahnak a ingmi hna kha philh hna hlah u law. Anmah thongtlami bantukin Baibal te u. Mi harsa bantukin minung rethei bantukin vai ruat ding law kha bantuk minung kha zeitik hmanh ah kan philh hna lo. Tuzing ah thlacam petu hna kan campi kha a dam lomi hna ca thla kan campi, thongtlami hna ca thla kan campi, lungre thei mi vansangmi hna ca thla kan campi. Kha vialte kha zumtu mi hna nih nan tuah dingmi si ee. Khual tlung kha daw hna u ti. Hlan lio kan pi kan pu chan ahcun khual tlung an rak daw tuk. Hika ummi cu ngakchia lawngte kan si ta kan rak hngal lo. Khual tlung an rak neih ah hin ar an neih lo hmanh ah meicum an chimmi serphat bawm te an lak i serphat an chumh piak hna. Thaizing ah chuncaw minute ti an ti le te kan pu kan pa sin ahcun chuncaw an fut hna i chun hlan lamkal a si zong ah nikhat lamkal a si zong chuncaw an fut hna an kalter hna. Cu lio chan ah jitan bu zong um lo cu cu zong um lo caah khan khual tlung maleng kan neih tikah chuncaw funnak ding caan tiin hngah te na tlawh cia i thlanglei hawl in a chia cia. Zei bantuk khual an sian hngal lo, an hmu bal lo i an thei bal lo mi an tlun tik hna zongah an dawt hna i Pathian nih khuazing nih Pathian mit khual tlung dawt ah kan ti i hi pa hi kan ca thluachuahnak si tiah rak ti. Khual tlung belial rawl hrawm le chuncaw fut le khual tlung belial dawt kha an biapi kan rak chiah. Khualtlung lawng si lo, innpa chanthang sinah, u le nau lawng si lo, khuami sinah zeitluk an dah dawtnak an rak neih. Sa a lian deuhmi vom ngal hei ti bantuk, nengpi ti bantuk an kah tikah nuhmei, pamei, sifak dihlak sinah tlang an zam dih. Hi tia cio te an cheu i tlang an zam dih hna khuapi tiah. An tum chuak thingthei in hna an hringso, an lo chuak seitluk banbok sei khat in kan nu le nih an rak phurh i inn an phak ka cangka tein kheng te nan then ni te dong ka then na ni te dong ka then na kan ti ngakchia le thil then i kan rak i lam. Cutluk cun kan nu le kan pa chan ah hin dawtnak an rak nei. Sihmanhsehlaw ni dah kan piangthar kan hringthar kan ti nawl kan ngai kan ti rawl kan kan ti thla kan cam kan ti nain nihin ni ah Tiva ning ka le pa mi khat te nga le pian nan tlaih mana pakhat te mana kan that tuk lo. Ka ma. Cu ca cun u na nau na si kha i u i phil lo Khrih bu kan na si kha ti kha nan thluachuahnak hi pa ti hi a kan cawnpiak mi si. Cu cu a nung mi thangṭhatnak kan ti mi raithawinak cu si ti kha Paul nih a kan cawnpiak mi si. A ngan panga pakua nak tiang a tha tuk mi si. Zeidah chim ti cun ka ṭhatlonak phunphai le paisatunak le vawleicung pumsalnak kha hrial khawh nan i zuam lai i ti. Cu nan hrial khawh nakhnga ding caah cun Pathian kha ka khamhtu le ka bawi a si ti i ka tuahmi vialte hi keimah le keimah si lo amah lawng si ti kha amah khan a zoh peng lai ti. Cucaah cun zohhmanh mit cawnpiaknak sual cu hitin a si. Kha te ngai law cawnpiaknak sual cu hitin a si. Na sualnak i ngaichih. Na sualnak i ngaichih law an khamh lai ti kha si. Cawnpiaknak sual. Na sualnak kha i ngaichih an khamh lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi cu an khamh cang caah na sualnak kha i ngaichih law thil ṭha tuah cang ti si. Na fiang maw? Rawl law, nawl ngai law, thla cam law, na sualnak he ngaichih law, khamhnak na hmuh lai timi cu cawnpiaknak sual a si. Sihmanhsehlaw Khrih nih an khamh cang caah, nangmah caah an tuarpiak cang caah, na leiba an chomhpiak dih cang caah, na sualnak kha ruat ṭhan law, cuticun thil ṭha tuahnak lei kal law, cu na sualnak ka hlawt cang ti Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Tha te ngai u. Paul zeitindah ti na nih hi tluk in a lian mi khamhnak thawng kha hi kan nih nih zei lo kan um ahcun hi zeitindah kei thiamnak cu kan hmuh khawh lai. Cucaah cun khamhnak kha khan ka chim duhmi zeidah a si? Khamhnak ah hin zeidah ka tuah lai i khamhnak ka co lai? Zeidah ka tuah lai thluachuah ka hmuh lai? Zeidah ka tuah lai i Bawipa nih a ka dawt lai tinak sa cun Bawipa nih an dawt ciami a thluachuahnak kha rel law Bawipa nih an tuahpiakmi kha zoh law cuticun Bawipa lei tu kha zoh u ti khi Bible cawnpiaknak a si. Nangmah le kam i zoh hmasa hlah, nangmah le kam i check hmasa hlah. Bawipa nih khamhnak an tuahpiak cangmi, Bawipa nih an temin piak cangmi, Bawipa nih an tuarpiak cangmi tu khi hei zoh law, aw hi tluk misual, hi tluk in thi dingmi keimah in hnga dingmi dantatnak vialte, an tuknak mavua le vailam cu an khennak le a thisen vialte khi keimah nih kin hnga dingmi chiatsernak tu pei amah nih a kin piak cang hi ti law, cucaah cun kha sualnak kha ngol cang hna law, cucaah cun kha sualnak kha chia ta cang hna law, amah sinah cun kal law, thil ṭha tuah ding khammi na si. Na din na fel na ṭhatnak lawng si lo kha Pathian nih vel ei ngei caan khamhmi na si caah thil ṭha tuah ding khamhmi na si ee a ti. Cucaah cun nangmah nih thil ṭha na tuahmi ruangah kan tuahmi ruangah kan i zuamnak ruangah kan i pekchanhnak ruangah khamhmi kan su si law kan sual kan i ngaihchih ruangah pei a kan khamh ko cu thei ti khi ma si seh law mi vialte na porhlaw dih lai ci. Cucaah cun khamhnak awm a porhlaw dingmi kan nei lo. Hi khamhnak kong phorh khawh mi hong kan nei lo. Amah Jesuh nih a kan tuahpiak dih cang mi si caah khakha zeitik hmanh ah nan philh lai lo ee a ti. Cucaah cun Paul nih a tanglei zeitindah a nawlmi si? Judah mi hna caah cun tluknak a si a ti. Cu vailam cung i Khrih thihnak Messiah hi Judah mi tampi hna nih tluknak an hman ee. Zei ruangah? Deuteronomy 21 chungah cun thing ah thlaimi cu chiatserhmi si caah hin Moses phungbia thiang te kan hmuh. Hi Jesuh Khrih hi thing an thlaimi si caah Pathian nih chiat a serhmi si. Cu caah cun Messiah si kho lo. Pathian fapa Messiah si ahcun zei ruangah dah thingkung cun an thlai lai a ti. Judah mi nan zum kho lo tluknak an hman. Messiah si cu kanmah pe ah kan uk lai cu, kanmah pe ah kan khamh lai cu, kanmah pe ah kan vui lai cu an ti. Bethany khua in Jerusalem a luh lio ah Hosanna Hosanna atu kan khamh tuah nak ti lo khan a rak khamh hna lo ruang khan Judah mi hna chan tluknak ah vailam cah kan hman. A si lo, nangmah le kei mah kha chiatserhmi Adam a sual ah cu sual ah sinak sual ah chiatserhmi kan rak sinak kha sual man thihnak ko pei amah cungah tlunter i nangmah le keimah le kan ing hnga dingmi chiatserhnak cu vailam cungah cun amah cun a tuar cu tiah kan chimmi hi thawngtha cu si tiah Paul nih timi cu si. Judah mi ca tluknak si, Greek mi hna ca cu zei ti thuhnak bia si ee. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si, a thi a tho ṭhan timi hi Israel, sorry, Greek mi hna nan zum kho lo. Thihnak a tho ṭhan timi cu lih bia si ti. Cucu zeitindah kan zumh khawh lai? A ngah lo kan ti. Rom mi hna nih ca cu zeidah si ti? Ningzahnak a si a ti. Hika zawn te Rom mi ca ningzahnak a si timi hi zeidah a si kan ti cu mu vailam cu thihnak hi luruh mun tlang ah si cu. Cu luruh mun tlang ah vailam cu an thatmi hna paohpaoh hi ahohmanh nih a ruak lak an duh lo. Zeiruang kan duh lo? Vailam cung ah thi awk ai tlak, luruh mun tlang ah vailam cung ah thih ding ah ai tlak tiah an timi hna misual nu misual pa cu sualnak vialte lakah a ngan bikmi sualnak kha a tuah caah khan cu pa cu cu nu cu vailam cungah thah a si tikah vailam cung i a thahmi nu mipa kha ka fanu a si, ka fapa a si, ka unau a si, ka sahlawh a si, ka chungkhar a si tiah ahohmanh a ruak an lak an lak ngam lo. Zei ruangah an ning pei sak cu an ning a sak cu cucaah zeiti Rom mi hna caah cun ningzahnak a si a ti. Rom mi hna caah ningzahnak a si a ti. Kha zohhmanh vailam cungah thihmi cu sual fak tukmi minung hmanh nih an zoh duh lomi sualnak a ṭihnung tukmi sualnak a tuahmi hna kha vailam cungah thah an si tikah vailam cung a thihmi hi ka u ka nau a si, ka nu ka pa a si, ka chungkhat ka sahlawh a si ti hi Rom mi nih an duh lo. A kan hngalh lai ti kan phang. Zei ruangah a thihnak a fak tukmi ningzahnak sualnak a si ruangah khan ahohmanh nih kan dong kan sahlawh a si ti an duh lo. A tuah mifir pakhat um seh law nan unau lakah nan chungkhar lakah lainawng mi um seh law nan ningzak ko maw? Nan chungkhar lakah mifir an um tikah kan ningzak ko lo maw? Ai pum lio man ah an pum lo tikah kan ningzak ko lo maw? Kha vialte kha Rom mi ca ningzahnak sin timi cu oh vailam cung a thimi te hna si aho man a ruak zong lak duh lomi nu le pa le u le nau le saw cingla man nih a ruak zong an zoh duh lomi hna cu vailam cung thihnak cu ningzahnak a si an ti. Rom mi nan co duh lo ee. Sihmanhsehlaw Paul nih zeitindah a ti? Hi vailam cung thihnak hi kei cu kaa phorhlawtpi ko lai ti. Hi thihnak hi kei ka caah cun Pathian ṭhawnnak hmualtu si ti. Hallelujah. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Cu Judah mi hna caah tluknak a simi, Greek mi hna caah thuhnak bia a simi, Rom mi hna caah ningzahnak a simi cu pei nangmah le keimah caah kan khamhnak thawngṭha hi kan ca luatnak a kan petu cu si cu. Kan ca Pathian ṭhawnnak a kan damtertu cu pei si cu. Cucaah dawtmi le nau hna, tuzing caan ah hin Bawipa na biaknak na thangṭhatnak hi a thimi raithawinak si sual lai ti tuzing caan ah chim kan duhmi cu a si. Cucaah a nungmi raithawinak thangṭhatnak chung kan luh khawhnak kha a biapi taktak ti si. A me pahranak a hleihnak kan hmuhmi cu atu nai ka rel ti ka si. Hlan lio cu tlangbawi hna nih khan saram thisen hmang in raithawinak an rak tuah i cucu kum khat ah voikhat voikhat raithawinak nih zungzal ca an um bal lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a pum hrimhrim khan voikhat ah za lakin kan ca raithawinak a pek lawng si loin kan sualnak vialte kha a thisen in a kan tlanh i cu thisen nih cun kan sualnak vialte, kan philh ciami sualnak, kan philh khawh lomi sualnak, kan tuah te lai dingmi sualnak, kan tuah ciami sualnak vialte zong in ngaihthiam kan si dih ee. Cucaah Isaiah 53 pahra te ti tin thihnak hi ngaihthiamnak umtertu a si i sualnak pumpu hi thisen rat lo ngaihthiam khawh si lo ee a ti. Cucaah zungzal in a tlingmi, zungzal in a hmunmi nunnak kan co khawh nakhnga ding caah Fapa Jesuh Khrih nih chiatsernak in in vailam cungah nunnak a pek i a thisen in kan caah kan ṭuanmi vialte kha tuzing caan ah langhter ka duhmi cu a si. Kha sermon kan van cang lai. Ka kan introduction si. Atu lai ka relmi an kan lehtu dak lei kan kan si. Kan relmi chung kan van pan lai mu. Kha zeitindah thawk? Cucaah amah sinah khen ti kha. Cucaah tiin a peh cu. Zeiruangah cucaah tiah peh? Kha a cunglei kan chimmi vialte kha introduction ah biahmaiṭhi ah van lak hna i cucaah timi biapeh um si ahcun zeidah chim duhmi si tikah van kan kan ngei hna. Cucaah tiah a kan chim tikah hin a cunglei ah kan chimmi vialte kha zeidah a chim duhmi a si, a zei cu dah a nungmi cu si, a zei cu dah a ṭhami cu si, a zei cu dah a tlingmi cu si. A zei cu dah Pathian nih a duhmi, a nungmi thangṭhatnak raithawinak cu si timi kha hika hmun ah hin a kan kan theihter mi cu a si. Cucaah a kan cawnpiak duhmi taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun sualnak kha nan hrial i Pathian bia chungah khan nan um i khualtlung mileng kha nan dawt khawh nakhnga ding caah thongtlami kha nan dawt khawh nakhnga ding caah sifak retheimi lakah nan zawnruah khawh nakhnga ding caah cun Pathian vel chungah nan um i cu Khrih nan khamhnak ah le ka relmi chungah khan cucaah tiah a pehmi sullam cu a cunglei kan chimmi khualtlung mileng kan dawt khawh nakhnga ding caah Salomo pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga ding caah vel kan i neih khawh nakhnga ding caah kan i bawmh khawh nakhnga ding caah cun zeidah a biapi bikmi si kan ti si cun an khamhtu Jesuh Khrih Messiah Pathian Fapa kha lianngannak sunparnak kha na pek peng lai ee. Sunparnak kan timi cu kutthlir sawhsawh si lo, au sawhsawh si lo, Bawipa, nangmah nih ka uk law, nangmah nih ka tlai law, keimah duh ning kal ti hlah ning, nangmah duh ning kal cang ning, ka chak hi nangmah nih tlai law ti ka dawh si cu. Salomo, kha cucaah cun a nungmi a ti caah zei a si, a thimi cu a um cang ti cu fiang te kan hmuh. Cucaah pakhatnak a thimi zeidah a si? Cawnpiaknak sual chungah kar a hlangmi hna le Pathian biatak ah kar he a langmi hna ti Johan kuat khat mi pukua ah Pathian biatak ah kar he a langmi hna le Pathian bia chungah um loin a ti. Johan kan 20 le kan 25 khan lak in Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih hngalh khawh a si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cu a tampi Bible ah na ṭial cawk lo tiah an ti. Bible nih ka ṭial cawk lai lo timi cu Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil rian ngan hna le hmelchunhnak ka pei ṭial cawk ding si lo, cauk na tlum lai lo tiah Johan a ti ko cu. Thiang Thlarau rianṭuannak kha timi si lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak kha timi si lo. Hihi mi tampi nan lak sual i neinak prosperity gospel timi hna le charismatic cawnpiaknak hi thil tampi a chuakmi a si. Cucaah cun hmailei ah cun zumhnak kha an hlawt lai i lih a chimmi khuachia cawnpiaknak kha an zulh te lai. Biatak kha an hlawt lai i anmah duhning nuamhnak in Pathian kha an biak te lai caan kha a phan te lai ti kha fiang tein Thiang Thlarau nih a chim chung cang ee. Dawtmi u le nau hna, nihin kan dirhmun hi kan i fiang taktak maw? We revival le R revival bantuk hna in kan nu sawhsawh. We revival le R revival te nan theih maw? Lai lei mi lawng te kan si ko cu te. Christmas kum thar kan tuah khin har mei kham thawng hrang ah uico kha lek pakhat na lek na si lo maw? A chok pakhat na chok la zei tikah na saru kan chon la ka ei la zei tikah ta bu thin khin la ka ei la tian do le eh anmah anmah na si na ti. Zan ti ma khulu lei pakhat nih bo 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 kan ti le khuate um mi pa zong zei thei lo bo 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 rak ti ve zei ka hmun zong thei lo khualai pa zong uico rak au ve. Arpi pakhat a inn chungah a ti ka ti tak ka dak te au le inn thlang na au pa tak ka dak ve. Ma cu cu a revival ti si. Zeidah kan hmu, zeidah kan ton, zeidah a chuak, zeidah a si ti hngal lo in rak cawlcang ve sawsawh, rak lam ve sawsawh, rak au ve sawsawh, rak phur ve sawsawh hi ui la a revival kan timi cu si. Nangmah nih na kap taktak maw? Nangmah nih na zoh taktak maw? Nangmah nih na hmu taktak maw? Pathian kha zeitluk dah ṭhat ti kha nanmah te na tet cio ti. Mi au sawsawh, mi tlik sawsawh, mi lek sawsawh kan kal dingmi kan si lo ti kha a kan cawnpiak mi si. Uico bawlung chih bantuk sawsawh in zarhpini na rak um si ahcun cu na thangṭhatnak cu na biaknak cu a thimi tinak si. Uico bawlung chih mi nan thei bal maw? Uico bawlung chih cu nan thei bal maw? Nazi le pakhat a cheu cu khi bawlung kun tlak kam ah ṭhu ve le a zoh ve hna le a kawl an tiat au ah khin a mei aa hngar ve le khat le va thli ve khat le va thli ve. Nazi pakhat a cheu puai a dih le ho te na thlen tei hna ti zong hngal lo. Aho nih dah kawl a sut ti zong hngal lo. Nazi pakhat a cheu cu bawlung kun ah nilin a ṭhu ve ko cu uico. Kha bantuk na si sual lai dawtmi na na. Na rak pum ve ko na thawngṭha chim cu na ngu le na pawngkam hi na ruah na phone na tek le salo ma pum hoi tikah zeidah tuzing thawngṭha zeidah chim tuzing dah solo sa zong hman lo cucu uico bawi lung chih zong kan ti. Cucaah cun a nungmi pekchanhnak raithawinak chung kan luh khawhnak ah hin a biapi taktak mi si kha zong man zarhpini zing kan van pumh khin kan thilpuan Selfie tuah i pum dih cang kan sual guitar ta ding sawhsawh na zarhpini kan pum sual si ahcun kan ca ngaihchiat taktak si lai cu te. Kha a nungmi thangṭhatnak raithawinak tiah Bible nih a kan cawnpiak lengmang mi mu nuamhnak in ka chimmi kha lungthawhnak in phurnak sawhsawh in he tiah au le khual na tlik le ka si. Kan nu zarah siangpawi le chim kha cen thok lak na i bul si lo leidun lak na bul si lo vuncham lak na bul si lo Pathian chonnak in thin tung thlarau tung kan vun ti na si thinlung ah si. Pathian nih a cohlanmi thangṭhatnak, Pathian nih a lung a tlinmi thinlung tak tein amah kan lawmhnak cu Bawipa nih hin kan nunnak hi a zoh pengmi si. Bawipa a ṭha keimah caah tiah zeimaw caan ah kan au ko. Hika hmun in chairman nih maw pakhat nih Bawipa a ṭha keimah caah voi thum kan au hna lai. Bawipa a ṭha kan chungkhar caah kan au hna lai. Bawipa a ṭha kan Khrihfabu caah kan au hna lai ti kan au tawn. A ṭha maw? A ṭha tuk mai. Bawipa cu ṭha tuk peng mi cu nangmah ca zongah. Bawipa cu ṭha tuk cu kan chungkhar ca zongah. Bawipa cu ṭha tuk cu kan Khrihfabu ca zongah. Cu nakin a ṭha deuhmi Bible nih a kan duhpiakmi cu Bawipa ca ṭha ve ti ko si cu. Nangmah lawi lei lawng kha Bawipa na ṭhatter lengmang le nangmah lei lawng kha Bawipa ṭhatnak kha na ṭhet lengmang le nangmah tu kha Bawipa ca timhtuahnak na ngei lo. Nangmah tu kha Bawipa ca ṭhat nai tim lo. Nangmah tu kha Bawipa ca peksiannak ding, nangmah tu kha Bawipa ca caan pek ding ve le nangmah tu kha Bawipa ca nunnak hmang ve ding i a nungmi thangṭhatnak kan timi cu a si ti Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a nungmi raithawinak pekchanhnak in Bawipa a thangṭhatmi hna nun hi Bible ah tampi kan hmu nain tuzing ah panga thawng te lawng kan van zoh lai. Pakhatnak Job nun ah kan hmuhmi a si. Job nun ah kan hmuh. Job nih zeitindah ti? Ka nu pachung in taklawng ka rak chuak i taklawng ka kir ṭhan lai e. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ka rak ti ko. Zeidah si? Job kha zeidah rak nei? Tu lawng te thong sarih a nei, kalo thong thum a nei, lapi zanga a nei, cawtum thong khat a nei. Cu vialte a fanu le fapa pasarih, a fanu pathum hna nikhat ah caan khat ah an nunnak a lo dih i a rawh dih tikah khan Job nih ai fianmi cu minung nih an tlaihchanmi hna, minung nih an forhfialmi hna, minung nih an duh i an kawl cuahmahmi hna, mit hmuh khawhmi, tongh khawhmi thil vialte hi an lo dih te lai i Pathian duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung lai timi bia kha Pathian biatak kha Job nunnak ah ai theihtermi a si. Bawipa nih sunparnak tlung ko seh. Cucaah neihchia si thil aa vialte an thi dih, a inn lo vialte rawk dih, a fanu fapa an thih dih zong khan hi vawlei ah hin taklawng ka rak chuak i taklawng kir ṭhan dingmi ka si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti. Cucu a nungmi thangṭhatnak kan timi cu si. Hallelujah. Dawtmi le nau hna, sifak le thei ngeihchiat cuahmah bu zong hin Bawipa kan thangṭhat khawhmi, Bawipa sinah Bawipa nangmah duhnak bang si ko seh tiah sunparnak kan pek khawhmi pei a nungmi raithawinak cu si cu. A nungmi thangṭhatnak cu si cu. Angki thar na neih i pumhnak ngeih bantuk khi a thimi thangṭhatnak a si. Ai dawh taktakmi angki le bawngbi nai cawk i ka tat nai cawk i zarhpini pumh nai ngeih tukmi na pumhmi khi a thimi thangṭhatnak cu si sual hlah maw? Cu nak cha cun kha angki dawh te bawngbi dawh te hni dawh te an petu Pathian khal cungah khan i lawm law amah thangṭhatnak ka hman timi thinlung na putmi kha dakaw a nungmi thangṭhatnak tu cu si cu. Khakha kan thleidan thiammi kha Bible ah kan cawnpiak lengmang mi a si. A pahnihnak kan hmuhmi cu Habakkuk nun ah kan hmuhmi a si. Habakkuk khi Jehoiakim siangpahrang a ṭuan lio a si. Judea ram chungah sualnak a karh tuk i siasal biaknak a karh tuk i nu le nu pa le pa sualnak a rak karh i cu ahcun Bawipa nih dan a rak tat hna i dinlonak a karh tuk ruang Bawipa dantatnak an rak tong. Cu ruangah cun Nebuchadnezzar nih Jehoiakim tat in an dihlak in sal ah a rak tla hna. Nebuchadnezzar kut tangah sal ah rak tang timi. Cu lio ahcun Habakkuk nih a rak timi cu Aw lo ah hin theipar zong zeihmanh chuak ti hlah hmanh seh. Sathil zong lawng ti hmanh seh, ram chungah zeihmanh um lo zongah hin zei hi Bawipa sin kan lawm ko lai ti. Hallelujah. Bawipa sin kan lawm ko lai ti. Rian ṭuan ding kan lungre theih lio caan zongah nikhat khat ahcun Bawipa nih khua khan te ko lai ti khi a nungmi thangṭhatnak cu si. Ei le din ding kan vansan cio lio caan zongah chungkhar a lungre theih ngaihchia kan um lio caan zongah Bawipa nih khan te ko lai. Zeizong vialte Bawipa kut a um ko ti kha kan ruah peng ding a si. Ka chim duhmi cu kan tonmi harsatnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak le vansannak le zawtnak hna hi a pakhatnak ah chia loin Bawipa nih a kan tuahpiakmi, Bawipa nih a kan pek ciami tu hi rel ṭhan lengmang ding hi cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Kawlpa nih thawngṭha chimmi pakhat ka ngeihmi ka duh ngaimi cu ing masi keisa masi ka masi keisa masi paisa masi keisa masi Jesuh masi keisa si le a ṭha tuk te. Calo inn kan neih lo zong a poi lo, motor kan neih lo zong a poi lo, tangka kan neih lo zong a poi lo, Jesuh neih lo cu a poi bikmi si. Vawlei kan nun chung caan tawi tiah cu Jesuh neih lo cu a poi bikmi si. Habakkuk cu Jesuh a neih cang caah Pathian a neih cang caah vawlei thil zeihmanh kan neih lo zongah zop nunnak zong hi vialte lawng ti hmanh hna seh ka nu ka chung tak lawng ka chuak i a ka neitu Bawipa ka chungah um i a chungah um ve cangmi zungzal nunnak ka neih cang caah ka hna ngam ko ti cuticun a nungmi raithawinak a pek khawhmi cu a si. Kha pathumnak ahcun Paul nunnak kan zoh ko lai. Philippi lamkaltu a ngan 16 a mei 16 chung a fiang tein kan hmu i Korin kuat ni a ngan 11 24 chung zong fiang te kan hmu. Paul le Silas kha khual an tlawng i lamkaltu a ngan 14 kan zoh si ahcun Iconium khua khual an tlawng i lung in cheh an timh hna caah khan Derbe khua le Lystra khua le an kal e an ti. Cu Lystra khua le an kal lio ahcun chuahka te le ke ve ti pa nih khan Paul nih thawngṭha chimmi kha an ngaih lengmang tikah khan hi pa hi a zumhnak thawngdamnak a hmuh khawh lai tikah Paul nih fiang tein a hngalh khan ka fa ding tein van dir tuah a ti i cu chuahka tein ka ve cu a dir i a kal kho ding. Cu tikah kha khuami vialte hna nih khan Paul le Silas kha lung in cheh an timh hna. Paul le Silas an timi cu hi vawlei uknak khuachia ṭhalo, van kal lo vawlei karlak a ummi thlen hmang khuachia, cawnpiaknak phun nan luat khawhnak hnga ding caah pei hi thawngṭha phun ding nan sinah kan rak rat cu. Cucaah Paul le cu an tlaih i lung in an cheh i lung in an cheh i thi cang tiah an ti. Lystra khua khualak ah khualeng ah an hlam. Zantim ah zumtu mi hna nih an va kal hnawh i Paul cu an tuam ko an khan tikah a thaizing ah khualak ah a dong khualei kal ti kha fiang te kan hmuh. Cucaah Paul nih a timi cu mu hremnak hi a ti. Judah mi hna nih voi 30 le voi kua tuk nak voi nga ping a ti. Tuah manu cingdan cingdan voi 30 le voi kua tuk cu voi nga cu zei si lai voi za le voi 90 le voi nga tuah cingdan king ti cu zei ruangah Khrih thawngṭha ruangah si ti. Cucu Judah mi hna nih tluknak an hmanmi Greek mi hna nih hruhmi an relmi Rom mi hna nih ningzak bia an sin timi ruangah hin Judah mi nih cingdan voi za le voi 90 le voi nga ka pek ti. A poi lo Khrih ṭhawnnak vailamtah lawnglawng hi ka hmu ka phorhlawt timi cu si ko ti. Cun Rom nih voi 30 le voi nga bak in voi thum in ka tuk ti. Voi za lo ka hei san cingdan in ka tuk ti. Lung in thil ah voi khat ka cheh ti. Cu vialte harsatnak ka tuarmi vialte hna cu Bawipa sunparnak ding ca le Khrih ṭhawnnak a langh khawhnak hnga ding ca nifatin te atu na cawng kan rek ah nunzia ka thiam khawhnak cu si. A ngan 16nak ah rul khutvang a neimi nu Paul nih dai tein um a ti i cu khuavang nei nu khuachia chuah tikah a bawi le hna nih tangka an kawlnak kha an sungh dih tikah khan Paul le Silas cu an tlaih hna i Filipi thong ah an thlak hna. Cu Filipi thong an thlak lio khan thla an cam i an ke citin hri an thlen hna, thla an cam i cun Pathian kha an thangṭhat i thla an sa i zankim ah cun an cikcin cu a cat i thonginnka vialte cu ai ong dih i thong Bawipa a lau tuk i amah lam ah tha ai tim a ti. Cucu a nungmi thangṭhatnak a si. Kha zohman tikah zawn tiah khan Paul le Silas nih Pathian sinah thla an cam i Pathian an thangṭhat tikah an cincik vialte a tlak ti lawng si loin thonginn ka ai ong. Mah khan tlik i chuah i zam dih ding an si. Te hi cu Pathian vel zaangfahnak kan ti lengmang mi cu si cu. Chuah i zam ding a si cu. Sihmanhsehlaw an zam lo. Thongtla vialte zong khan zam hlah u an ti hna. Asiah an zam ahcun zeidah chuak lai? Thongbawipa ka dawh amah lam ai that lai cu. Kha te ngai law thongtla kan timi cu hi si. Paul le Silas nih a nungmi biaknak in Bawipa nih kan thangṭhat tikah thonginn ka ai on dih tikah thongtla vialte kha kha chuak dih u zam dih u an ti hna lo. Chuak dih u zam dih u ti hna seh maw thongbawipa kha amah lam ai khat lai cu. Paul le timi cu zam hlah u, ho chuak hlah u a ti. Paul le Silas caah cun thongtlak te cu zei si lo cu. Khrih ruangah ka nunnak ka pek lai, mi pakhat nih khamnak an co khawhnak ding si ahcun ka nunnak nih raithawinak ka pek lai timi pa pei si cu. A thongtlak tuk tak na cu Paul zei rel lo. Atu ka chim kha cingdan hmanh voi cu thum reng lo ngah cangmi lungchehnak hmanh thihnak tuar cangmi pa si. A thi lengmang lo. A timi cu zeidah si? Thongbawipa na thinphang. Na thinphang hlah, ahohmanh ka zaamter hna lo. Ahohmanh ka chuahter hna lo, kanmah zong kan um ko. Cu le caan ta te cun thongbawipa nih a hmuhmi cu aw hi dah hi a nungmi Pathian Fapa Jesuh Khrih Messiah khamtu a zummi a tho ṭhanmi pa a zumtu hna an si maw? Hi Messiah an ti lengmang mi Jesuh Khrih hi a thi a tho ṭhanmi pa a si ko, Pathian a si ko ti hi zakhat ah zakhat a zumh tikah a si ahcun cu khamnak nan ti lengmang mi cu ka hmuh khawhnak ah zeidah ka tuah ve lai? Zum law na nung lai ti. Hallelujah! Zum law nangmah lawng si lo nan chungkhar dihlak khamnak nan co lai ti. Rawl ul ta rih law a ti lo. Nawl ngai ta law a ti lo. Thil ṭha tuah ta law a ti lo. Na neihchiah kha mi va ṭhen ta hna law a ti lo. Zum law a ti. Zeidah zum lai? Jesuh Khrih cu na ca vailam cung a thi cang. Na sualnak leiba vialte an champiak cang. Na thih hnga ding an thihpiak cang. Cucu zum law khamh na si lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucu thawngṭha thih hlan lo kan aupi ding cu si. Cucu lawng lawng cu thawngṭha biatak a si. A dang paoh cu thawngṭha lio si ti Paul voi tam piak kan. Mah ah khan ka nolh ṭhan rih hna lai. Ka duh tuk ka mah Bible. Paul le Silas nih khan chuak ding chuak ding zam ding hna sehlaw thongbawipa kha amah tein aa khat lai a thi lai i a chung le vialte zong khamh an co lai. Si lo maw? Sihmanhsehlaw cu Pathian sunparnak ṭhawnnak an cungah tlungmi kha dakaw midang ca khamhnak ding ca, midang nunnak hawmnak ding ca, midang dawt khawhnak ding ca an hman cu. Kannih cu kan lahkhah kan ṭhet deuh le kan chungkhar kan hman i cin deuh ko le khuazei maw restaurant hna kan i lak thla i rawl kan ei kan tin nge ti rong pa cawn nge kan hman cu. Ṭha tein ruat hmanh u. Pathian dawtnak taktak a theimi hna nih ṭha tein ruat hmanh u. Thil ṭha kan hmuhmi thongtlami, sifakmi, lungretheimi, hawikom ca Bawipa nih hman ding a kan duhpiakmi a si. Cucu Paul nun ah kan hmuhmi a si. Richard Wolprem kha Romania thong a tla i an tlaih i communist ram ah hi pa hi vawlei cungah missionary an hrem bikmi a si. A temtuar dih. Thonginn chungah hin pawngmuk pakhat le lampang thai kan nawl i khat ah pek a si. Cucu a ei tikah hin amah hmanh a ei lo thongtla a pek tawn hna. A cheuh hna, thla a campiak hna, Jesuh cu khamtu a si, Jesuh cu mi khamtu a si tiah a cawnpiak peng hna. Voikhat cu cu Romania thong ah cun nu a tlami mifir sual si lo cu gangster timi pawl dawh si cu teke teke lusu pawl dawh si cu cu lusu pawl cu pungmul thak in biapi lawng te si cu lungdong lo te thla campiak peng hna au peng hna a ti rawl a hawmh hna an pekmi vialte a hawmh peng hna Romania thong chung thla thong i lo chungah a chung le an rak kuat an pekmi vialte a pek peng hna. Caan sau a rauh hnu ahcun thongbawi pawl thong a tlami vialte nih khan voikhat cu an ca thla a campiak hna i an caah Khrih thawngṭha chim lio na khan Wilbraham na kan cawnpiak lengmang mi Jesuh Khrih vailam cungah thi na timi Pathian Fapa si na timi sualnak leiba an champiak cang hna an ngaihthiam cang hna na ti lengmang mi pa hi aho bantuk dah a si hnga ee a mui hmuh kan duh tuk ee zeitindah kan hmuh khawh lai kan theih khawh lai an ti i Umbaran a timi hna cu cu pa cu keimah bantuk a si ee cu pa cu keimah bantuk te si ko ee cu le za ka tin gangster vialte misual vialte na cun wow Umbaran na kan chim lengmang mi pa Jesuh hi nangmah bantuk a si ahcun atu bak hin kan zumh an ti. Atu bak hin kan cohlan, atu bak hin kan zumh cang ee an ti. Cu thongtla tampi hna cun Khrih an co tikah, khamhnak an co tikah Romania thonginn chungah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a leng ee ti. Tuanbia fiang te kan hmuh si. Dawtmi u le nau hna, nihin ah nangmah le keimah cu zumtu kan si, mi piangthar kan si, khamhmi kan si, pennak chung lutmi kan si, rawl ka ul, thla ka cam, cu kha ba nge kan tuah, kan ti lio hin Jesuh cu nangmah bantuk maw cu si a vun hna si law, keimah bantuk bak si tu si law a sam ding lawng kan si. Takau lian lian Jesuh Khrih cu dawri pa bantuk a si te hna si law, kan zum kho lai lo bantuk kan ti lai cu. Calo maw? Wa cu nangmah bantuk Jesuh si cu kan sulh lai ti cu. Cu Cucu pakhat le pakhat kan chungah a nungmi Jesuh cu thil ṭha tuahnak lei deuh kar zumtu a nungmi thangṭhatnak taktak cu a si ti kha hika zawn ah kan cawnpiakmi a si. Chungkhar ah aa piak thar ngaimi kan um le nu pakhat aa piak thar tuk le a lam peng, a lawi a tlai peng, voikhat a lawi a tlai tuk le an innchung pakhat tappi kha an han rak thai dih. Fangfai vialte an rak thai dih lai le kan mitthlam cun fangfai vialte an rak thai dih. A hong lawi le khua mi cu Amin a tha Bawi Jesuh cu ka dawt ngaingai amin a kan ti. Innka van hon la ar bak ka phur an zuan. Ar maw ar keu ka thi dih. Mupi ne ba len choi ti na seh, sakan ne ba len seh ti na seh. Mah cu amin a ṭha te rak lami nu cu aa te pian that tuk cu. Tlawmpal ah a fale pawl kha a van bawmh hna mi pawl ah mikeu na ka min nan kal ti nam fa ti ka zong nan khar lo. Nanmah dawm nanmah pa fanu hi cu. Nanmah pa fanu si na pian thar cu sa kho lo eh. Pathian nan thei lo tuk eh, nan pian thar lo tuk eh a van ti na. A fanu te nih ei ka nu nangmah te lawng nih pian thar man ahi cu kan buai cang mi hi cu kan nih pa fanu kan pian thar ah kan buai chinchin dan ko seh. Cu pian tharnak cu nihin ni ah mi tampi nih kan cang mi si. Biakinn chung lawng ah lammi thawngṭha biatak nih hmanh a duh lo hla sak ah music a theih tikah keyboard a thang tikah ai hokmi mara tu thil cung bantuk a tli ngun hi a nungmi thangṭhat a ser ti tu zing a chim ka duh mi cu. An nu zai tu lam pa thi thang tuk ve cang le zu a bai tin a bai tin a thaizing ah zawata pawl nih vokar diu vokar lo mi paoh dantat nan si lai an ti. Vokar an ti lo zawata pawl an hong lo vok tlaih ding khan Nang ma do phone an an pa cu zuri ngai an nu nih khan khan ko mo na thok cu tlai zau ta ko hong cang khi a ti ka tlai ko la cu a ti an nu nih bawm cu a van pek a van fah vok cu hong le an pa le cun vok cu ka tlaih dah ti cu me hi vok ke si cu an pa le cun vok cu ka tlaih dah ti an nu nih a ke khan hei tlai a ke khan an pa thin Vok hei tlai na hei ti, kawm fah na ka ti. Ma cu cun ka tlai na ka ti lo a ke hei tlai ke tlai hai ti. An pa thin hang la vok ka ke tlai anu khon tlai. An na khon tlai na tlai ko ti lo na chuak na dan nan na. Tangka an pek ti ai ok an nei ti lo. Khat ngai lo. Tangka dan an tat ti na ai ok an nei ti lo. Dan lei sa am pa cu zuri ti da kal buar. Zu va ding buar. An nu nih kan tuah ke ti lo le ka fa na pa cu dinnak palang kha va zuar u a zu dinnak palang cu an va zuar le arti pum thum le an thur tom khat an van zok le zan ri cu an thur dahang le arti pum thum can chung ti an chin ke zan nui ah cun a fale ni nu khan an pa tong lai he eh eh cang lo rol ka pe rol khai rol rol man pe tua an pa le ti to An nu nih kha chiat hlah, na fale nih ti cang mi, na zu din na sa ei hi. Ah, rong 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 pe. Eh, rong rong. An nu nih cu bu a van sual. Arti le thil ti kio mi an thur ta cang. Eh, an thur ta ma, an thur ta ka tu lo, tu lo, tu lo. An thur ta ka ti lo. Arti, arti ngakchia me si he. Arti sa lo ma kai, sapat sapat ro. An nu nih zei sapat na nei bal. Mah arti le thurhang man hi na zun palang kan zuat chom kan chom si na hngal maw? A van ti le an pai. A si lai ta, a si bak lai nan mah ruang hi zu ding hla ding la zei ta ham nan ding la. Zu ding hla ding la zei nan na me kha. Keimah zu ka din ruangah ka palang nan zuat na me nan nei ti ka si cu. An nu nih hi pa he a can ka can ti lo kal tak cang ning ah ka neng tla lo pa nei lo na ka rel e kal tak cang lai kal tak kha na fa le kha te tak cang na an pa hol ti lo so le ti kha a bang le a su ka la ta pa ya thu ko hol me na ka ma pin he na fa le kha te ma zam na ban na chei u a hol ti lo an nu nih hol me hol me pasal dai te kan thuti kan dat kan pe cun aa ngaichih tiang kan hong ko ta Saloma cucaah chungkhar ah hin chungah nunnak um lo ahcun pa le zong nu le zong theihthiam lo lo kha cu kan khuasa mi kan si dawtu le nang hna Tucing caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si? Kan har bu te kan harnak co lo lo maw? Kan na kum ahcun kan i sisiam cu ICA thawhlawm kan thlak lai. Thawhlawm voi hnih thlak si, kan chungkhar panga kan si le panga kan i pumh si ahcun kan kerek hmanh ah cucun a dih lai, kan thawhlawm ah cucun dih lai ti na tuak i nai pumh lo si ahcun cucu a thimi thangṭhatnak, a thimi biaknak, a thimi Khrihfa cu na si tinak a si. Sihmanhsehlaw pum ko hna usih. Zarhpi zarhkhat te ah hin kan dam lo phu te kan nufa cuahmah zongah pa na tuah kan van din i kan kalnak ding lan siseh le kan chuncaw tuak loin IC le thawhlawm kan thlak dingmi tuak loin kan rak rak i Bawipa kan thangṭhat mi pei a nungmi thangṭhatnak a si cu. Cucaah dawtmi le nau hna, na thawhlawm kong ah, na lan siseh kong ah, na tufa kong ah, na taksa fah kong ah na lungre thei hlah. Bawipa nih an tuahpiakmi tu zoh hmasa. Bawipa tu hi zoh hmasa. Bawipa nih an pehchan lengmang lai. Lawmhnak bia kan na chim si ahcun chim ṭhan dingmi hi Bawipa nih an cham chin lengmang lai. Cucu a nungmi thangṭhatnak kan timi cu si. Dawtu le nau hna, tuzing caan ah nifate mi nih soi cuahmah buin, mi nih thangchiat cuahmah buin, mi nih a ni cu a ni cu tiah a kan ti cuahmah bu ah khin Pathian sinah mitthli thla kan rak cam i Pathian sinah mitthli he khuapil kan rak au i a thawngṭha kan rak chim i amah kan rak thangṭhat i amah biaknak ah kan rak hlatmi hi pei a nungmi thangṭhatnak cu si cu. Voikhat soi le voikhat thangchiat paoh i i tluk le nak cu ka lamang meeting tuah paoh i tuning van zulh lo paoh i chuah phunphai um cu lo maw? Khakha a nungmi Khrihfa nun a nungmi thangṭhatnak a si lo. Cucaah dawtu le nau hna, a nungmi thangṭhatnak a nei khotu kan si khawh lo ti. Kan lu te a nun ko i kan taw te a thi lo i hmailei ah caan ṭha hna kan tin ṭhan sual si ahcun a nungmi raithawinak timi kan chim ṭhan te hna lai. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Si thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran. Siahcun kan zapi kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hna kan ser hna lai i ka thawngchimtu thluachuah peknak in caan kan hung piter te hna lai. Zeitik hmanh ah dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau in nifatin te lam kan cawnpiaknak cu tuzing ah Bawipa rak thangṭhat i a sinah thla a cam i a sinah pekchanhnak in a ṭuan i a thawngṭha a kawmmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun cang chin ko seh.